Gaymei lou thuan meic guayna sei hei, meic guayna le twna tina kathai chamlou dat nimei tuang lam khat nai e. Mi khou thu taw taw aniu kandih khou tanana bammei payment for ecosystem services, mei payment for environmental services twna UNFCCC bang khou takeina bammei nai e. Kumna mi hei Conference of the Parties na kawmei COP tw bammei nunc guay ruina dim keylou bammei the. Mi thow thow cho parties twmei sa tiki kandih khou country kei thu mi khou hei kazauh ngam the. Kumna mi country guay ruina dim keylouna bammei agenda hei tabui lam cho sa tiki climate change hei address sw khang dim keyloumei tuang latding nunc pang e. Na mi hei theikum 2023 khou dim keylou kamei hei 28 times tangmei tuang meeting the. Reyliangmei tuang meeting hei Berlin khou 95 khou sw kanmei, kaneimei khou Geneva khou, kathumhmei khou Kyoto Protocol, Kyoto khou, Japan khou sw kamei, mi ta tei Kyoto Protocol twna thaynana bam e. Khoutei concrete swmei decision khat laalou e. Mi tang khou Buenos Aires khou swlou e. Mi tang khou ruina Germany Bonn khou swlou e. Mi tang khou Hague khou swlou the, Marrakech khou swlou the, New Delhi khou sw e. Khou ruina Montreal khou, Nairobi khou, Bali, mathang mathang Copenhagen khou swmei, Cancun khou swmei, Durban, Doha, Warsaw, mathang Paris khou swmei hei Paris Agreement twna khou tuang tini concrete decision khat laalou e. Marrakech khou sw the, Bonn khou sw the, Katowice khou sw the, Madrid khou, Glasgow khou swmei ni Climate Pact twna khou tini decision concrete swmei khat laalou e. Mi tang khou Sharm el Sheikh twna Egypt khou swlou e, 27 khou. Mi tang theikum sw kanmei Dubai khou sw kanmei tei khammei 28 tuang meeting takeila tuang the. Kumna mi sw bammei hei tabui cho twmei hei asei ai arammei guay khou tithaylou nimei hei payment for ecosystem services tw bammei hei climate change hei address sw kho tw thei kandihmei guay ruina taw kaphianna bammei hei, COP ruina kaphianna bammei hei company daihmei guay, pollution swna bammei guay hei reyliangmei khou nangniw tuang tiipatna bammei tuang pollution kadai swna carbon hei reduce sw ni the twna samei the. Kum bi ganv khou company guay rui samei hei, hei aniw tuang hei reduce sw nu the kasaek tu tiki swmei ram sw hei climate change net zero twna samei kaba tu taw taw tiipatna bammei tuang pollution hei mathangc hianna pollute ti sw dat mak kha. Taw kalun tan tanna net zero balance ti sw kha. Ti hianna mak khang twmei cheng phauh sw kei khang sini karam pei ganv khou company guay tuang hei deficit ta pan de twna samei hei company guay tuang opinion the. Kumna kaphian bi ganv khou hei kumna ti tu tabui tuang option nai tha twna kaphian dat bi ganv khou, o kumna ti tu carbon tim keina bammei forest kandih khou azuh nai mei forest guay ti ha, tinai tan talou khang kasiammei hei another option the twmei tei kaphian pat the. Kaphian kum ti tu mei kumna bammei guay khang kum sw khou to twna kaphian bi ganv khou carbon tim keila bammei khang tei carbon credit twna aniu kasing carbon tons azuh credit swlou bo twmei tei ngaw khou mei tei khuat ngal laki syan tiilou khou twna samei hei kaphian khou thau the. Na mathang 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 kaphian guang pui ganv khou e mi hei carbon na hamh mak ge. Carbon sequestrate sw keiloumei tim keiloumei tei khat the khou ruina watershed protect swloumei twmei tu ngaw khou dui ti ting ru kei bi ganv khou mei tingdui ta tei kachul lana kandih bang khou ti kei la twna, dui ti puak pat khang kasiam bammei watershed protect swlou bammei, biodiversity conservation twna samei kaba tu ngaw khat khou nai bammei hei thing kazat buan kazat azuh nai khouringh khou na thau rui azuh naimei tei hei ringcnuh khang kasiamlou bammei khang khou ruina soil niang gaymei kasiam patlou bammei khang, landscape ti how gaylou bammei khang, mei guay khang ta syan khuat laki tiilou khou twmei the. Mi ti hei payment for ecosystem services twna taw kandihmei guay rui thayna ra bammei kumna mi ha India khou ni kaphian kahowna gut bam thina taw ha. Mei India khou gut bammei hei, India khou zauc pui ganv khou thu taw hei North East ha kandih kapum khou sini biodiversity hotspot khat the tw bam nunc hei North East. Kummei ganv khou North East khou nai bammei ngou guay hei mi khang hei taw hei syan tii nuh the twmei hei climate finance bangc khou mi hei sw bam tuang the. Mi hei sw gut pi ganv khou hei thukmei khat ni rui tithaylou nimei hei mi tuang carbon market ramei tei climate finance tuang market, payment for ecosystem market hei mpeyna dynamic sw e. Khou rui stakeholder mpeyna involve sw e. Na mi hei market kadai swna regulate swmei tuang market khat nai, voluntary market khat nai. Mi lam hei aniu mpeyna minna kaphianna thay than khang kage nai. Kumla twna aniu ruina decision la nimei hei informed decision, kalam thay dut twna lamei decision sw khang kage nai e twmei hei seimei guayna khou ai salou nimei e. Twna mi hei guang e ti thu aniu khang ni gay pan the. Lang khou aniu ngau khou nai bammei, aniu ngau ruina tiina bammei tuang ecosystem services guay khang ta syan taw phang nuh pui ganv thena, phang pan thena. Kummei cho tiki kalam thaymei hei aniu nai tu thei, mi khou syan tii nimei thow cho sa tiki kandih khou company daihmei nunc, katuang company mei khou ruina pollution tii bammei nunc guay ta kaniw tuang mei khou compensate sw khang kaniw ruina syan tii khang tuang the. Taw lang khou Mercedes kai kummei, Tata kai kummei, mei katei Reliance kai, Indigo kai ramei tei kandih khou company dai daihmei Hyundai kai khou ruina mi kummei company daihmei multinational corporate nunc guay ha kaniw ruina syan tii khang the. Taw aniu khang tii nimei ha ecosystem tuang services khang syan tii nimei ha. Kana mi nunc guay tii nimei hei thow tuang through khou tii khang, thow ruina mi certify swlou khang, thow ruina measure swlou khang, kummei lung project thow rui kasiamhlou khang, mei ti kum guang ra bu ganv khou taw hei mazai khou bammei nunc ruina syan hei gay thu laa tu khang tu kummei kathow bam gaymei mpeyna naina. Hei zaeng khou ruina aniu rui tak raklou nimei hei syan tii nimei nunc ti ruina community khang, aniu khang direct tii nuh khang sw ni nai. Kumna mi twn hei aniu tuang ngau hei government tuang forest guan bammei nunc guay kummei hei challenges kan sek nai the. Mi hei aniu kaphian thalou khang kage nai twmei lam the. Kummei ganv khou khat ruina mei khou tabui zaeng sw bam tuang cho sa tiki mi tuang kandih hei climate taw hei cheng kuna bammei hei taw kumna cheng ku tan tan e thei tingkum rui ngu tang e thei India khou gi hulou tan ta nuh tam the. Gun iceberg naimei, gun dai daimei naimei mountain guay tei nungc kaina dui dai thau pan the. Khou rui leina gay pat pan the, maansei hei kheng makmei tuang, mi tuang planet Earth hei maansei ringc nuh makmei tuang kandih sw guang nimei guan nai pi zaeng khou ruina mei hei sw mak nuhmei tw pi zaeng khou rui mi taanv tei taw hei taanv pat khang twna taanv bam tuang e. Mei kum kai pa ganv khou hei aniu Ruangmei kandih khou taw za kai pa ganv khou hei Manipur khou forest khang declare swlou gay liangmei hei aniu Tamenglong kanei Noney district the. Mi hei aniu zauc than chuilou khou nai the. Taw hei ramdui hei aniu kakaipouc e twna sa bammei hei aniu tuang tribalmei area hei protect tu swlou the kummei ki, nang ai kakaipouc e community ruina mi ram sin bam tuang e twna samei hei government tuang law ruina kaina thay tang changlou makmei issue kan sek nai. Kai zaeng khou rui ram tuang address khat hei aniu issue khat hei address swlou khang naimei puat the. Kumla twna mi tuang guang pui ganv khou hei ganv khat ganv neina benefit lamei ha makmei kummei ki community lungc bammei guay hei mi tuang kadam gaymei tei tukumna laatow neng twmei hei aniu thukna kaphian dat nimei puat akhat the. Aniu rui thaylou nimei hei mi kandih hei ngaw mak ge tui thei, biodiversity mak ge thei maansei lungc nuhmei planet hamh mak khe mi tuang planet hei. Kumna mi tuang biodiversity tw bammei hei thingbang naimei tana hamhmei, khouringh naimei kage nai, ruai naimei kage nai thau rui. Hei zaeng khou ruina ram tu dai zaeng khou hei khouringh kam mak khang thingna bammei hei 2009 khou tei rui sw bam tuang the. Kumna mi khang tei sei thu payment for ecosystem services khou tei arammei syan la nuh pan the twmei hei taw chak bam tuang the. Kummei chu tiki aniu taw pangsu sw gu nuh makmei samei khou direct buyers le seller, aniu community le kanei syan tii nimei nunc tei direct alam laki negotiate sw khang kalam guay thei than thik thak pui tang community stewardship tuang bangc khou syan hei la khang twmei hei taw kalung khou karamna kaphian bam tuang e. Mi lam hei aniu aware sw lana meic guayna pi bum kei lana kaphian khang nai. Mi lam kaphian thau pa ganv khou charai kakhang kakhangna gaengmei khou kaphianmei hamh makmei, zat khang gaengmei, meic guayna khang gaengmei, thuandau nganvna aniu khang phey sui lak nimei decision laalou khang twmei hei thukmei kage naimei puat the aniu ruina kaphianlou nimei. Kumna mi lam hei kaphian kai pa ganv khou thukna aniu rui kakhan towlou khang kage naimei hei ramdui lam. Mei hei sw thanlou mak ge tu thei, aniu kandih khou hei lagei pan the. Kumna mi kummei tuang payment for ecosystem services tuang syan ni laa tow mak bam nuh e aniu. Hei zaeng rui ramdui tuang lam hei kaphian ting khang nai. Kum thena mathangc tuang episode khou ai, aniu tuang ramdui hei tukumna sinsw neng, tukummei thiak khou manage sw neng, tukummei tu thei, aniu ramdui hei aniu rui kakaipouc sw nuh pun cho twmei lam hei sw dat puni. Kumna mi tuang YouTube channel hei tabui zaeng khou rui kasiam bam tuang cho tiki, meic rammei kumna, earn chu khang ram khang twmei purpose na ni hamh mak ge kummei ki, nam kathuic khou ta lana mi tuang lam hei ai sa tang ngam makpui zaeng khou rui mi tuang YouTube channel tuang through khou ruina ra la twna aniu chamchu cham khang. Kumna detail chamchu nimei tu akhou call sw guanglou pu o, email sw guang o, WhatsApp sw guanglou pu o, chamchu khou kumna aniu RNBA rui ni mi hei ngampui lungc khou, awareness sw khang, capacity building sw khang ni karamna bam e. Meic guay tei kaphianna bam khou mathangc tuang ramdui tuang lam khou ni, meic guayna nangniw king cham nuh khang, alert sw nuh khang ta mi tuang channel hei subscribe swlou tho kummei tu thei YouTube khou alert sw guang puni. Kummei thei ai issue hei mathangc mathangc taw hei, ganvsaekc arammei aniu zati khang ai ruina share swlou nimei puat nai gayna bam e. Kalam khat hei taw sana bammei mathangc tuang channel khou, mathangc tuang discussion khou hei ai ramdui tuang lam tei salou dat puni. Mi tang e tu thei forest kasiam nimei luan, forest and ecosystem hei aniu tu kumna manage sw neng twmei lam khou ai salou dat khang kakhatna bam e. Mathangc khou ruina aniu tuang rivers, water resource hei tu kumna sinsw khou to twmei hei, natural resources hei tu kumna sinsw khou to twmei lam hei kaphian khang ai chamdanna bam e. Mathangc khou aniu tuang slope land agriculture, permanent agriculture hei tu kum nai khou to twmei hei, mathangc khou raclou nina ai chamdan bam e. Mathangc khou ruina chabuan guay khang entrepreneurship hei tu kummei thei kasiam khou to twmei ai kakhatna bam e. Eco tourism tu kumna promote sw nuh bo twmei lam ni raclou nina bam e. Sports khou hei aniu tuang career hei tu kumna sw nuh bo twmei lam khou ni raclou nina bam e. Kumna kummei le kazauhna society tuang issue ganvsaekc lang khou syang nuan heikummei hei aniu systematically aniu tuang society khou tu kum nai bo. Mi tei system thinking tuang lens khou aniu tu kumna zauc lana society hei tu kumna kasiam khou to twmei pari ni mathangc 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 ai, kum raclou nina bam e. Mi hei subscribe swlouna zauclou pu kummei tu thei meic guayna ta seminar ni sw dut dutna ta tang ngam mak twpui zaeng khou ruina mi tuang YouTube tuang channel tuang through khou ruina, katina sinailoumei experience tei meic guayna khou kumna share swlou tuang the. Zaucloumei, support swloumei, kaguayna khang thuanc ku e twna tabui bam sini larger objective thu aniu kandih kasiam khou tu tuang e twmei tei meic guayna khou raclou ni tuang the, thuanc ku the.